A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, yaac zorqv yieqv taux mbuo yietc zungv mienh muoz dongh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev orqc. Maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung fai ni orqc, yiem haaix norm ndau wuov guoqv, liuz yiem haaix norm jiu-baang orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic norm-norm leiz-baaix hmz. Yie se Jiem En orqc, fin-saeng aengx nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv jiu tong, yaac caux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, cingx daaih bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv, yaac bun mbuo duqv maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih camv dauh mienh tengx dengv jienv naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, cingx daaih bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih weic taan Ziouv nyei Ging-Sou waac orqc. Laengz zingh Ziouv hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo gorx-youz dongh guangc jienv ziangh hoc orqc daaih muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv tengx yaac dorh meih mbuo yietc zungv dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, yaac maaih hnyouv gapv jienv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo hoqc taux gorngv taux sienx fim nyei jauv. Naaiv caamx jiex daaih mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv orqc, ei jienv Hipv^lu 11 zaang gorngv taux maaih camv dauh nyei nyungc zeiv taux sienx fim nyei jauv. Mbuo buatc taux yietc dauh maaih nyei sienx fim, ninh mbuo nyei sienx fim se nangh nyei sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim, nangh nyei sienx fim ziouc daaih zoux bun ninh mbuo nyei ziangh maengc fai zoux bun ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux. Liuz ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic, yaac buatc Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo hnamv nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei sic, ei jienv ninh mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv fih hnangv nyei yie yaac sienx gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac oix bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux, yaac oix bun mbuo nyei sienx fim nangh nyei, liuz maaih maengc nyei sienx fim. Weic naaiv cingx daaih mbuo oix hoqc Ging-Sou weic oix bun mbuo nyei sienx fim ziangh jienv yaac maaih maengc nyei, haih dongz duqv mbuo ganh nyei ziangh maengc, haih dongz duqv mienh, liuz haih tengx duqv ganh dauh, mv daan mbuo ganh hnangv orqc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Aa^mben maaih nyei sienx fim. Aa^mben maaih sienx fim ninh fongc horc ziec longx nyei buov ziec bun Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Enokv maaih sienx fim, ninh caux Tin-Hungh jiu tong, yaac caux Tin-Hungh yangh. Noyaa maaih sienx fim, ninh ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac gapv poux nzangv. Apc^laa^ham yaac maaih sienx fim, ninh leih ninh nyei deic-bung ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, liuz fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh seix ninh nyei ziangh hoc. I^sakc yaac maaih sienx fim, ninh buang waaic ninh nyei fu'jueiv fai buang waaic Yaakopv, weic zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv ninh nyei fu'jueiv. Yaakopv fih hnangv nyei maaih sienx fim, ninh yaac buang waaic ninh nyei fun, Maa^natv^se caux E^faa^im. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc taux Mose nyei diex maac maaih nyei sienx fim se hnangv haaix. Weic zuqc Ging-Sou duqv gorngv nangv nyei taux Mose nyei domh mienh fai diex maac. Mv baac mbuo buatc taux Hipv^lu Sou duqv gorngv taux Mose nyei diex maac nyei domh mienh, gorngv ninh mbuo maaih sienx fim. Ninh mbuo benx yietc doix mienh dongh maaih sienx fim yiem Hipv^lu 11 zaang dongh gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc taux Mose nyei diex maac nyei sienx fim. Ninh mbuo hnangv haaix nor maaih sienx fim? Ninh mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor biux mengh cuotv yiem ninh mbuo zoux nyei jauv? Ih hnoi mbuo haaix dauh benx domh mienh fai ni orqc? Mbuo benx domh mienh, benx diex maac, mbuo nyei sienx fim mbuo duqv biux mengh bun mbuo nyei fu'jueiv duqv buatc nyei fai? Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix? Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih daaih mangc orqc, daaih hoqc hiuv taux Mose nyei diex maac maaih nyei sienx fim se hnangv haaix. Maaih haaix nyungc dongh njaaux taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, Liuz maaih haaix nyungc dongh mbuo dorh daaih longc duqv yiem mbuo nyei ziangh maengc? Weic naaiv oix bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc oc, liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih daux gaux. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi yiem Hipv^lu Sou. Yie oix doqc i ziex norm dorngx. Hipv^lu Sou 11 zaang 23 yiemc, maaih nduqc yiemc hnangv gorngv taux Mose nyei diex maac maaih nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang 23 yiemc gorngv, Weic Mose nyei diex maac maaih sienx fim, Mose cuotv seix wuov zanc, ninh mbuo buatc ninh ziangh duqv nzueic haic, ziouc zorqv ninh bingx buo hlaax nyieqc. Ninh mbuo yaac maiv gamh nziex hungh diex njiec nyei lingc. Aengx doqc nzunc oc. Weic Mose nyei diex maac maaih sienx fim, Mose cuotv seix wuov zanc, ninh mbuo buatc ninh ziangh duqv nzueic haic, ziouc zorqv ninh bingx buo hlaax nyieqc. Ninh mbuo yaac maiv gamh nziex hungh diex njiec nyei lingc. Aengx bun mbuo doqc ndau wuov Cuotv I^yipv 1 zaang 22 yiemc gorngv, Zoux gau Faalo Hungh hatc ninh nyei zuangx baeqc fingx, oix zuqc zorqv Hipv^lu Mienh yungz nyei yietc zungv siang-gu'nguaaz dorn guangc Ndai^aa ndaaih nzengc, sieqv nor liouh jienv. 2 zaang 1 yiemc tengx 3. Zoux gau maaih dauh Lewi Fingx nyei dorn longc dauh Lewi Fingx nyei sieqv zoux auv. Ninh nyei auv ziouc maaih sin yungz duqv dauh dorn. Buatc ninh nyei dorn ziangh duqv nzueic haic, ninh zorqv ninh nyei dorn bingx jienv buo hlaax nyieqc. Bingx gau ninh bingx maiv mbueiz aqv, ziouc longc norm luoqc ziqc normh zieqv daaih nyei ndaan, zorqv i nyungc ndau-ndiev nyei nzung naaic jienv, hlorpv gu'nguaaz dapv jienv ndaan gu'nyuoz, dorh mingh an wuov ndaaih hlen luoqc ziqc lomc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en za'gengh longx haic. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv bun Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic fiqv yie mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en. Naaiv se Ziouv nyei domh en. Haaix dauh sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haaix dauh ei jienv meih nyei waac zoux ziouc duqv dunh yunh nyei maengc, ziouc hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ih hnoi tov Singx Lingh tengx njaaux yie mbuo porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc, liuz bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih, bangc meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie mbuo. Cuotv liuz meih porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Yie mbuo banh zeic za'gengh maiv haih bieqc hnyouv duqv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo cingx daaih jouh meih yaac koi yie mbuo nyei hnyouv weic muangx, koi hnyouv weic oix zipv Ziouv nyei kuv fienx, oix zipv Ziouv nyei zien leiz, weic bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv faaux, liuz bun yie mbuo haih zoux ei Ging-Sou nyei waac, zoux ei Ziouv nyei hnyouv, yaac hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Tov Ziouv korv-lienh dongh yie ganh gorngv nyei zunh nyei doz naaiv, benx yiem Tin-Hungh daaih joux-joux waac taan cuotv, haih tengx duqv mienh muoz-doic dongh muangx liuz za'gengh haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, haih tengx ninh mbuo wuonv faaux yiem sienx fim, haih tengx dongh tuix bouc nyei mienh haih souv jiez sin daaih gan longx Tin-Hungh. Hnyouv mau nyei mienh, siouc kouv nyei mienh duqv orn hnyouv, duqv Tin-Hungh korv-lienh. Hnyouv ngaengc nyei mienh bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx nyei mienh, maiv bieqc hnyouv nyei mienh muoz-doic, bun Singx Lingh tengx koi ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei m'zing, haih mangc duqv buatc njoux en nyei jauv, haih sienx duqv Tin-Hungh nyei waac, weic bun ninh mbuo leih ndutv baamh gen nyei hiuang orqv wuov dauh se Saadaan, mienv nyei hungh, dongh daaih hoic daaih caangv yie mbuo nyei ziangh maengc lingh wuonh. Ziouv aah, yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih, tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo cingx daaih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mose nyei diex maac maaih nyei sienx fim haih tengx duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo zuqc ging-borqc, dongh ninh mbuo zuqc hungh jaa lengc jeiv Faalo Hungh, waaic haic nyei hungh, yiem wuov norm ziangh hoc, dongh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Naaic dauh hungh za'gengh hoic I^saa^laa^en Mienh kouv haic. Weic naaiv ninh mbuo yiem nyei lungh ndiev za'gengh maiv hungh hec, zuqc Faalo aapv ninh mbuo zoux gong kouv weic zuqc zoux nouh. Aapv ninh mbuo ziex nyungc nyei, maiv daan zoux gong kouv, yaac aapv ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei jauv, mingh zaangc ganh dauh zienh, zaangc Faalo zoux ninh mbuo nyei hungh. Mbuo mangc gaax Mose nyei diex maac maaih nyei sienx fim hnangv haaix nor, cingx daaih bun ninh nyei ziangh maengc haih njoux duqv Mose nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv nyei fai Mose nyei diex maac, ninh nyei die fai ninh die nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh nyei maa heuc haaix nyungc? Se gorngv mbuo mangc naaiv Hipv^lu nor, mv buatc maaih ninh mbuo nyei mbuox. Mv baac se gorngv mbuo oix hiuv duqv Mose nyei domh mienh fai diex maac nyei mbuox se hnangv haaix, mbuo nzuonx mingh mangc Cuotv I^yipv. Cuotv I^yipv 6 zaang 20 yiemc, Ging-Sou gorngv, Am^laam longc ninh nyei die nyei muoc, Yo^ke^mbetc. Yo^ke^mbetc yungz duqv Aalon caux Mose bun Am^laam. Am^laam nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 137 hnyangx. Am^laam se Mose nyei die. Yo^ke^mbetc se Mose nyei maa. Weic naaiv ninh mbuo i dauh, Am^laam caux Yo^ke^mbetc, maaih buo dauh fu'jueiv, se Aalon, Mi^li^am, aengx caux Mose oc. Aalon se Mose nyei gorx, Mi^li^am se Mose nyei dorc. Se gorngv mbuo mangc yiem Cuotv I^yipv 2 zaang, a'jang mbuo doqc liuz, 1 yiemc gorngv, Zoux gau maaih dauh Lewi Fingx nyei dorn longc dauh Lewi Fingx nyei sieqv zoux auv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Ging-Sou hnangv naaiv fiev? Mose nyei domh mienh se benx Lewi Fingx. Yiutai Mienh, Lewi Fingx, Lewi se benx Yaakopv nyei da'faam dauh dorn. Liuz Lewi Fingx naaic se benx dongh yietc fingx dongh maiv maaih ndau-deic yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh ninh mbuo bieqc deic-bung, weic zuqc naaiv fingx mienh Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih weic fu-sux Tin-Hungh fai zoux Tin-Hungh nyei gong yiem wuov ndopv-liuh fai zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Weic naaiv, naaiv fingx se benx lengc jeiv fu-sux Tin-Hungh nyei Lewi wuov fingx mienh. Weic naaiv Mose nyei domh mienh se benx dongh fu-sux Tin-Hungh nyei wuov fingx mienh, heuc Lewi wuov fingx. Ninh mbuo maaih fu'jueiv heuc Mose. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv fingx mienh, ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc se maiv hungh hec. Mv baac ninh mbuo maiv la'kuqv taux ninh mbuo nyei sienx fim. Mose nyei domh mienh maiv la'kuqv taux ninh mbuo maaih nyei sienx fim. Weic naaiv bun cing gorngv maiv gunv ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux jienv nouh, mv baac ninh mbuo za'gengh maaih sienx fim, za'gengh taaih Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo za'gengh fu-sux Tin-Hungh nyei wuov fingx mienh. Ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei douh zong fai ninh mbuo naaiv fingx mienh heuc Lewi Fingx se fu-sux Tin-Hungh, benx sai mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov fingx mienh. Weic naaiv Am^laam caux Yo^ke^mbetc se Mose nyei domh mienh naaiv, ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo bing jienv Mose 3 hlaax gu'nyuoz weic maiv bun Faalo daix, weic zuqc Faalo njiec lingc. Yiem 1 zaang, Cuotv I^yipv 1 zaang 22 yiemc, Faalo hatc ninh nyei zuangx baeqc fingx gorngv, Oix zuqc zorqv Hipv^lu Mienh nyei yungz duqv dauh nyei daauh dauh dorn fai gu'nguaaz dorn, oix zuqc daix, oix zuqc guangc wuov Nai^aa Ndaaih. Weic naaiv Hipv^lu Mienh cingx daaih zuqc Faalo hoic kouv haic. Mose nyei domh mienh yaac fih hnangv nyei yungz Mose daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc bingx jienv Mose. Ninh mbuo maiv guangc Mose nyei maengc. Ninh mbuo maiv gamh nziex Faalo hatc nyei lingc. Maiv gunv Faalo ndongc haaix hlo fai haih hoic duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, mv baac ninh mbuo maiv gamh nziex. Ninh mbuo bingx jienv, ninh mbuo liouh jienv Mose nyei maengc. Ninh mbuo maiv oix zoux dorngc nyei jauv, maiv oix zoux hoic ganh dauh nyei ziangh maengc, lengc jeiv ninh nyei fu'jueiv dongh ninh mbuo hnamv haic nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo maiv gamh nziex hungh diex njiec nyei lingc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc zoux bun mbuo gamh nziex. Maaih ziex nyungc maiv gunv benx hungh jaa nyei jauv, fai benx lingc nyei jauv, benx leiz nyei jauv, nzunc baav zoux bun mbuo gamh nziex fai doix-dekc caux mbuo nyei sienx fim. Mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih sienx fim wuonv hnangv Mose nyei diex maac. Maiv gunv hungh jaa maaih lingc, mv baac naaiv nyungc lingc se maiv horpc Ging-Sou. Naaiv nyungc lingc se hoic mienh nyei maengc. Weic naaiv Am^laam caux Yo^ke^mbetc, Mose nyei domh mienh, ninh mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo ginv muangx Ging-Sou nyei waac, ginv ei Tin-Hungh nyei waac gauh camv ginv zoux ei jienv Faalo nyei lingc. Se gorngv ei Faalo nyei lingc nor, hungh hec nyei, mv maaih la'nyauv zeiz nyei fai? Mv baac se maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh gauh camv gamh nziex Faalo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem Amlaam caux Yo^ke^mbetc. Ninh mbuo i hmuangv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc Tin-Hungh nyei za'eix fai maiv horpc. Ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex nyei se dongh haaix dauh. Weic naaiv ninh mbuo ginv gamh nziex Tin-Hungh gauh camv ginv gamh nziex Faalo Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ginv gamh nziex haaix dauh? Maaih sienx fim nyei mienh hnangv Amlaam caux Yo^ke^mbetc, Mose nyei diex maac, ninh mbuo ginv gamh nziex Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih bingx jienv Mose buo hlaax nyieqc nyei dorngx. Maiv gunv oix zuqc doix-dekc caux Faalo Hungh, maiv gunv maiv ei Faalo nyei lingc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo oix zuqc ginv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo oix ginv ei hungh diex fai hungh jaa nyei jauv nyei leiz, dongh doix-dekc Ging-Sou nyei leiz fai doix-dekc Ging-Sou nyei waac, fai mbuo oix ginv Ging-Sou nyei waac hnangv gorngv norm baav deic-bung maaih leiz cuotv gorngv maiv dungx bun sienx Yesu nyei mienh gapv zunv zoux leiz-baaix fai sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor zoux? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic mbuo oix zuqc ginv sienx Tin-Hungh, oix zuqc ginv ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Fih hnangv nyei yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh zoux bun mbuo haih gamh nziex liuz maiv gaamv ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv gorngv nyungc zeiv hungh hec hnangv gorngv taux mbuo caux a'nziaauc doic, dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo mbenc mienh lunx mienh nyei ziangh hoc buatc camv dauh ginv doic gauh camv ginv zoux horpc Ging-Sou nyei waac, hnangv doic dorh mbuo mingh buov ndie zoux pa'li pa'laaix maiv benx nyei jauv. Liuz mbuo nyei doic mbuox mbuo gorngv, se gorngv meih oix caux yie zoux doic, meih zuqc ei jienv yie zoux caux jienv mbuo zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv caux mbuo nyei doic zoux nor, ninh mbuo maiv laengz mbuo zoux ninh mbuo nyei doic. Ziex dauh mienh lunx mienh cingx daaih ginv a'nziaauc doic caux jienv ninh mbuo zoux liuz guangc Tin-Hungh nyei zien leiz. Ginv gan doic gauh camv ginv gan Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih ginv gan haaix nyungc? Se gorngv mbuo maaih sienx fim nyei mienh, ziangh jienv nyei sienx fim, nangh nyei sienx fim, oix zuqc ginv gan Ging-Sou nyei waac, oix zuqc ginv muangx Ging-Sou nyei waac, gauh camv muangx doic nyei waac, gauh camv muangx baamh gen nduov mbuo nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maiv daan doic hnangv, njien-youh orn-lorqc nyei jauv, baamh gen nyei jauv, dongh nduov mbuo camv haic, nduov mbuo leih go Tin-Hungh, nduov mbuo guangc mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo ni, mbuo oix zuqc ginv hnangv Mose nyei die Amlaam caux Yo^ke^mbetc. Ninh mbuo ginv gamh nziex Tin-Hungh, ngaengc Faalo Hungh nyei lingc, bingx jienv Mose, maiv bun zoi guangc Ndai^aa Ndaaih Hlen, njoux Mose nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih ni, yie ni, mbuo sienx Yesu daaih, mbuo se hnangv Lewi Mienh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx Giduc nyei mienh. Mbuo ginv nyei jauv, mbuo ginv ei jienv mbuo nyei sienx fim zoux, gan longx Tin-Hungh, fai ginv gan naaiv baamh gen, ginv gan naaiv njien-youh nyei jauv, ginv gan mbuo nyei doic, gan maiv sienx nyei mienh nyei jauv. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo cingx daaih qiemx zuqc Giduc Mienh, dongh za'gengh maaih sienx fim hnangv Mose nyei diex maac nyei sienx fim, dongh nangh nyei sienx fim, dongh fu-sux Tin-Hungh nyei sienx fim, dongh ngaengc jienv baamh gen nyei jauv, ngaengc jienv Faalo orqv nyei jauv, waaic nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih sienx fim nyei fai? Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo nyei sienx fim nangh nyei fai? Fai mbuo nyei sienx fim daic liuz aqv? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbu'ziex hnyangx, mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux nyei fai? Se gorngv mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux bun cing mbuo nyei sienx fim nangh nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei sienx fim gangh mingh, daic mingh, maiv haih hlo faaux, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac, yaac hnangv jangx maiv maaih mueiz, bun cing mbuo nyei sienx fim jiez gorn nqaai fai jiez gorn daic jienv mingh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo mangc dingc Tin-Hungh nyei zien leiz, bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei njoux en, hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh zuoqc mbuo, yuoqc mbuo nzuonx daaih. Dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo se hnangv Lewi Fingx, mbuo se hnangv dongh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv, mbuo cingx daaih oix zuqc ginv gamh nziex Tin-Hungh, ginv zoux ei Ging-Sou nyei waac, ginv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv zeiz zoux horpc Faalo nyei hnyouv, maiv zeiz zoux horpc baamh gen nyei hnyouv, fai maiv zeiz zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv, yaac maiv zeiz zoux horpc haaix dauh maaih lingc maaih qaqv gunv mbuo nyei maengc nyei hnyouv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nduqc dauh zoux Ziouv gunv mbuo. Mose nyei diex maac maiv gunv ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zuqc Faalo gunv jienv hoic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo yiem hnyouv ndo nyei lingh wuonh sienx fim mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo zuqc zoux nouh weic zuqc Faalo hoic gunv ninh mbuo hnangv. Mv baac zien-zien ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo zaangc se Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh bun ninh mbuo maaih maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei mbuo yiem naaiv baamh gen, dauh baav mienh muoz yiem zuqc norm baav deic-bung hungh jaa nyei leiz gunv jienv hoic zuqc mbuo kouv nyei. Norm baav deic-bung bungx nqoi taux sienx fim nyei jauv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv bungx nqoi nyei deic-bung fai zuqc hoic nyei deic-bung, ih jaax hnoi mouz laanh mienh fih hnangv nyei zuqc ziex nyungc hoic. Mv zeiz daan hungh jaa nyei jauv, mv baac baamh gen nyei jauv, dongh hoic mbuo, caangv mbuo nyei sienx fim, nduov mbuo nyei lingh wuonh, nduov mbuo nyei ziangh maengc, dangv jienv mbuo nyei sienx fim. Naaiv deix yietc zungv se benx zuqc hoic nyei jauv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, kaux bangc Ging-Sou nyei waac, kaux bangc nyungc zeiv dongh mbuo buatc yiem Ging-Sou. Yie oix nzutv zunv taux Mose nyei domh mienh maaih nyei sienx fim, dongh nangh nyei sienx fim naaiv. Ninh mbuo ginv bingx jienv Mose, ginv zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Weic ninh mbuo ginv nyei jauv, ninh mbuo nyei sienx fim cingx daaih biux mengh bun ninh ganh nyei fu'jueiv fai Mose duqv buatc. Diex norm leiz-baaix mbuo oix gorngv taux Mose maaih nyei sienx fim. Weic naaiv, mbuo cingx daaih buatc sienx fim dongh domh mienh jiez gorn ginv gan Tin-Hungh fai fu-sux Tin-Hungh bun taux ninh nyei fu'jueiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo benx domh mienh diex maac, oix zuqc bun mbuo nyei nyungc zeiv, mbuo sienx nyei jauv, gan Tin-Hungh nyei jauv, mingh taux mbuo nyei fu'jueiv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dongh ih hnoi maiv gunv mbuo zuqc buangh haaix nyungc, maiv gunv mbuo yiem nyei dorngx hnangv Am^laam caux Yo^ke^mbetc yiem I^yipv Deic-Bung zoux jienv nouh nyei ziangh hoc, mv baac Faalo maiv haih hoic duqv ninh mbuo nyei sienx fim. Faalo gunv duqv ninh mbuo nyei sin zaangc, hoic ninh mbuo zoux gong kouv, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh Faalo hoic maiv duqv. Daaux nzuonx ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo jienv faaux, gunv zoux gunv henv jienv faaux, gunv zoux gunv maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv mbuo yiem nyei ziangh hoc, yiem zuqc haaix norm deic-bung zuqc hoic ndongc haaix kouv, maiv gunv mbuo nyei ziangh maengc buangh seix hnyouv nyei sic ndongc haaix kouv, fai buangh ga'naanh nyei jauv hoic mbuo ndongc haaix kouv, mv dungx tuix bouc, mienh muoz-doic aac. Sin zaangc baamh gen kouv mv baac bun mbuo nyei lingh wuonh hiaangx jienv faaux, wuonv jienv faaux, sienx fim hlo jienv faaux, hnangv Am^laam caux Yo^ke^mbetc ninh mbuo i hmuangv maaih nyei sienx fim, cingx daaih bun ninh mbuo liouh cuotv goux jienv Mose nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc yiem naaic Tin-Hungh ceix fuqv longc ninh mbuo nyei hmuangv doic. Jiez gorn mbuo buatc taux yiem naaic mingh Mose, Aalon, ninh mbuo hmuangv doic za'gengh benx dongh Tin-Hungh longc nyei hmuangv doic. Tin-Hungh ginv Aalon fu-sux Tin-Hungh benx Lewi yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai ndopv-liuh. Liuz Mose longc ninh dorh I^saa^laa^en cuotv I^yipv Deic-Bung, 佩服 haic naaiv deix hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo nyei hmuangv doic ginv gan Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei domh mienh diex maac maaih sienx fim. Weic naaiv ninh mbuo maaih nyei sienx fim cingx daaih bun Tin-Hungh nyei fuqv mingh taux ninh mbuo nyei fu'jueiv. Liuz cingx daaih buatc Tin-Hungh ceix fuqv Mose, Aalon, ceix fuqv ninh mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc domh mienh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo benx daauh hmuangv doic, dongh yiem mbuo nyei hmuangv doic daaih sienx Yesu ndaangc, oix bun mbuo dingc hnyouv hnangv Yo^ke^mbetc caux Amlaam dingc hnyouv gan Tin-Hungh, nanv wuonv sienx fim, liuz bun Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo nyei fu'jueiv, njiec taux mbuo nyei fun-faqv, njiec taux mbuo Iu-Mienh nyei douh zong yiem mbuo jiez gorn mingh. Nqa'haav hingv mbuo nyei fun-faqv mouz laanh mienh oix sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev cingx daaih hnangv haaix nor haih sienx Ziouv Yesu? Weic zuqc mbuo nanv wuonv kaux Tin-Hungh. Ndaangc mbuo oix daux gaux, yie longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo muangx liuz Tin-Hungh nyei zien leiz, maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh njaaux mbuo? Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix mbuo oix njiec buoz zoux? Bun mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz nor mbuo ei jienv Singx Lingh heuc mbuo zoux nyei jauv. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, benx daauh nzunc dongh muangx haiz naaiv kuv fienx, oix sienx Yesu nor, fih hnangv nyei, gunv koi hnyouv daaih zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc naaiv dauh Ziouv Yesu, Tin-Hungh naaiv, za'gengh bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, yaac za'gengh tengx mbuo duqv yietc liuz oc. Maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Oix nzieqc zingx hnyouv daux gaux oc. Liuz nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yaac lengc jeiv jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou, buatc taux Mose nyei domh mienh fai diex maac, ninh mbuo maaih nyei sienx fim za'gengh biux mengh cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo maaih nyei sienx fim za'gengh nangh nyei sienx fim. Weic ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo cingx daaih bingx jienv Mose 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz. Ninh mbuo maiv gamh nziex Faalo njiec nyei lingc. Daaux nzuonx ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh gauh camv Faalo. Hnamv nyei Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie mbuo ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, oix hnamv meih gauh camv baamh gen nyei jauv, oix gamh nziex meih gauh camv gamh nziex lungh ndiev nyei hungh, lungh ndiev mienh, baamh gen nyei hatc maaz, baamh gen nyei lingc, fai mbuo nyei a'nziaauc doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo Iu-Mienh haih buatc Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo zaangc nyei Tin-Hungh, ziangh jienv yietc liuz, taaih meih, gamh nziex meih, bun yie mbuo nyei sienx fim maiv la'kuqv taux Ziouv nyei njoux en. Tengx yie mbuo Iu-Mienh ih hnoi dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh se benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo haih biaux duqv ndutv Saadaan, mienv nyei hungh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh mbuo Iu-Mienh. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo Iu-Mienh haih maaih sienx fim, yaac benx nangh nyei sienx fim, dongh haih njaaux ganh nyei fu'jueiv, haih bun ganh nyei fu'jueiv fun-faqv lomh nzoih caux jienv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem ceix fuqv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei waac, ceix fuqv yie mbuo mienh muoz-doic dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz ih hnoi naaiv. Bun meih nyei Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, yuoqc ninh mbuo, dorh ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih sienx fim hlo jienv faaux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.